Taajub goríbar kissú nái, duniyair mazé eén hodún faní asé dé, ze faníginor rong óiye dé gulafi rongor. Aziya saiyúm dé añára fitibir eén hodún faní, ze faníginoré néki añára honó otté né dekí. Añára zodi bídiyo goré bála gorí saidde dekíle añára zanit faijjúm e faníginor baabute. Añárattún e faníginor dhithéls sáte zainto mone hoilé añárattún bídiyo goré no thaniyoré céc foijjonto saá foribó. Ar tuáñre ekkán rikúes gorá zadde, meérbani gorí e bídiyo goré cíyar goríyoré foittíek zonor hañsé foóñsai do. E gulafi rongor fanígin asé dé Ostréliar mazé maijja fosíme uggúa dhiyar mazé. E dibgor nam óiye dé Lek Héliya. E dibgoré lot faiyé dé 1802 salor mazé Briticor uggúa esplor Methu Flinders hoi manúic, e manúic góiye lot faiyé dé. E dibgó mochúr dé fanígin gulafi rongor dé ótolla. Duniyar bibínno zagattú manúic ókkolé e lekgoré saitó za. E lekgor lamba sáiz óilde 600 mitar, fut óilde 2000 fut. Fataijja sáiz óilde 250 mitar, fit óilde 820 fit. Sáizdar ókkolé e fanígin gulafi rongor dé ótolla bóli boóut forikká goijjíl e faníginoré. E fanígin gulafi rongor dé íin bála gorí zani no failleyó kessú zanit faijjíl e fanígin gulafi rong dé yíanor baabute. E dibgor fanígin gulafi rong ónor haron óilde e dibgor mazé becá becí bekteriya táke. Éçe kissú bekteriyar nam óilde Dunalila salina. E bekteriya gúne saháijjo goré e fanígin gulafi rongor óibolla bóliyoré. E fanígin bála gorí dehá za dé, bot loi, pilling loi zaibar cómot mazé uottú tái bála gorí bíu fa za. Sáizdar ókkolé aró saiyé dé e lekgor faní sámne zaiyóre aró gulafi rongor ói zai fare, bekteriya becí ónor harone. Baski hoó dé necerel endilla dé e lekgor fanígin. E lekgor mazé foittó bosór becá becí manúic ókkol gúitto za. E lekgó íde Ostréliya loi becá becí dure. E lekgor mazé gúitto zan cóhoc noó. E fanígin saitó sailé bot loi, helikoptar loiyoré za foré. E bídiyo gó dekí onoráttun bála laiggé né háraf laiggé, onorá komen goríyoré zanaiba. Endilla bála bála bídiyo saitó mone hoilé onorá añár Facebook pej goré folo goittó no fóraibá. Ar YouTube ot soódde dekíle YouTube cenel goríyo sabskraib gorí rakíba. Endilla bála bála bídiyo sámne yó fai zaiba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.